Cuotv aqv, mienh muoz. Louh, louh, louh. Louh, cuotv liuz ndau dongh wuov, mienh muoz. Ndau wuov, ndau ga'ndaangc nor. Mienh muoz duqv buatc fai mv buatc? Louh ndau wuov oc, mienh muoz. Louh dorn hnangv naaiv. Ndau cuotv nor mienh muoz duqv buatc fai mv buatc? Zorqv nor, mienh muoz. Mienh daaih zeix zorqv aqv. Lomh mienh lomh taux. Laengz zingh mienh muoz. Naaiv ih hnoi daaih taux naaiv oc, naaiv ndeic naaiv. Yaac ndau baac maaih dorngx aqv, naaiv ga'naaiv buih jienv nie mbuaiv mbuaiv naaiv camv nyei. Naaiv yie hnamv daaih nziex louh fai nor, yie gueic ndau kuv nyuoz mangc gaax haaix nyungc hnangv naaiv wuov, mienh muoz dorh nzauh zuov dangv jiex yie mangc oc. Uv, mienh muoz, louh naaiv. Jiex. Naaiv ninh ndaam daaih ngaatc hlo gorx. Naaiv hitv dangh naaiv mbiev nor la'bieiv daaih, mangc gaax naaiv ninh kotv njiec nor dorc. Ih zanc naaiv maaih jienv la'bieiv naaiv, naaiv siaaux muonv duqv mienh muoz. Ih zanc naaiv buangh daaih nie naaiv, dangh lorz daav za'eix huaix naaiv nor la'bieiv za'eix buangh ih dangh ninh cuotv nor mbuo mv hiuv. O mienh muoz, wuov jiex yie zorqv ndau wuov ndiangx wuov yie guaix daaih juv la'bieiv nor wuov, nzapv zuqc naaiv ninh kotv ndaamv nyei kotv yiem ndau wuov, ndau ga'hlen mv bung, ndiangx maengc mv bung naaiv. Mv deix ndau naaiv wuov yie mbuo zuqc geh ndoih ndeic oc mienh muoz. Geh ndoih ndeic, naaiv louh ninh daaih nyanc naaiv geh ndoih oc. Naaiv nyei hnoi yie haiz yie mbuo zuqc hitv, naaiv nyei hnoi lauh deix nyei zuqc buatc maaih hitv deix dauh aqv. Naaiv zuangx geh ndoih la'haaix deix naaiv, mbuo dorh naaiv nyanc nzengc. Naaiv nyei kotv jiex yiem ndau bieqc wuov. Dorh daav za'eix naaiv jiu naaiv la'bieiv, jiu duqv njangc ninh se daaih gueix duqv tong. Naaiv ninh maaih diuh kotv naaiv jiex ndau mv bung naaiv. Za'eix yie mangc gaax ninh wuov se nyei, ninh kotv tong cuotv aqv fai mv cuotv. Naaiv ninh kotv naaiv, naaiv nzunc naaiv geh ndoih zuqc fong nzengc. Naaiv mbienx ndau yie buatc mv maaih naaiv kotv benx aqv. Jomc aqv. Kotv yie huaav kuv nyuoz mienh muoz. Kuv nyuoz nzengc maaih diuh kotv bieqc faaux jiex fai mv bieqc oc. Ih zanc naaiv zuqc waan juqv duqv nor la'bieiv se daaih duqv. Kotv jiex huaav mienh muoz. Wuov janx naaiv, mienh muoz buatc yie juqv henv fai mv henv. Wuov naaiv bieqc naaiv se hoz gouv aqv, bangc se yietc njuonx nyei. Wuov mienh muoz kaeqv yiem ndau gu'nyuoz, louh kaeqv yiem ndau gu'nyuoz. Da'yietv waac naaiv bungx ndau yangh ndau mingh. Ov, mienh muoz, nor ninh kaeqv ndau zunh ndau wuov oc. Zunh ndau wuov ninh ndaamv ga'naaiv daaih maeng ndau nzengc. Mienh muoz. Ninh kaeqv faaux jiex. Ninh kaeqv faaux jiex, mienh muoz. Ninh ganh maengc hnangv nor kaeqv daaih. Ndau ninh gunv gunv ndau wuov. Deix ndau naaiv nie fong waac nzunc baav mbuo zunv zanc ninh mv bei. Yie maengc oc, mienh muoz. Naaiv mienh muoz, naaiv oc, louh yiem naaiv, mbaeqc ninh cuotv ndiev go haic. Louh nyei, naaiv nzungh yie buatc haiz buangh aqv. Naaiv gu'nyuoz, kaeqv ndie maengc loh, mienh muoz. Naaiv hitv dangh wuov, daav za'eix daaih zorqv wuom gunx fai haaix nor. Mienh muoz, jiex daav gaax za'eix. Naaiv se yie naaiv gitv ndoih lorqc. Mienh muoz, haaix jaax yie jiu naaiv la'bieiv naaiv. Hlo gorx loh. Naaiv ninh kaeqv naaiv oc, mienh muoz. Gunv gunx bieqc ndiev aqv, njiec ga'ndiev aqv. Ov, mienh muoz, naaiv wuom oc. Naaiv zungv mingh ndamv daaih, yie mingh yie zorqv. Wuov jiex yie mingh wuov yie zorqv kaeqv guang jienv nor oc. Zorqv naaiv wuom gunx gaax. Naaiv bieiv jaa mbien njang naaiv. Naaiv wuov jangx mbuo mingh mbuo mv buangh nor nziex waac mbuo mingh ninh cuotv haaix zanc mbuo mv benx. Mv baac naaiv mbuo mingh mbuo buangh jienv nor ninh nyei, nor nyei ninh cuotv mbuo, ninh muoqv tong ninh se cuotv duqv aqv. Ninh muoqv tong naaiv mbuo hiuv duqv ninh mv gaengh cuotv. Ih zanc naaiv wuom doqc naaiv ga'ndiev ni. Wuom mv deix wuom naaiv se maaih wuov 13, 14 litv. Se maaih norm mbuox oc, mienh muoz. Wuov buangv aqv. Wuov, loh, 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 loh. Wuov, cuotv mbiauz ndau daaih. Dangh huo cauv waac mienh muoz. Ni mienh muoz duqv buatc wuov, yiem ndau ka'ndaakv naaiv. Mbuo hnangv daaih se zorqv duqv aqv, ninh mv cuotv, ninh mv cuotv nzengc ziouc dauh. se gu'nyuoz wuov. Naaiv oc, loz-dorn naaiv mienh muoz, mv gux mingh cuotv daaih loh. Haiz fitv hnangv mienh muoz. Mv baac naaiv, mienh muoz maaih yietc zorqv wuov, hnangv ninh mv ndortv nyei, ninh hlo deix nyei lorqc aqv. Naaiv ninh, wuov ninh ndortv ninh faix nyei. Mienh muoz faix jiex, mbuo duqv daaih nyei louh fai? Dauh naaiv louh ngeix. Louh ngeix maaih jienv nyorx aqv. Dongh haaix haaix mienh muoz mingh haaix ndau buatc louh ei jienv naaiv zorqv oc. Naaiv zorqv wuom gunc liuz zorqv biaav dongh jienv gaax. Cuotv baac hlo heix aqv, naaiv guonv louh faix nyei. Maiv maaih louh dorn aqv. Oc mienh muoz, fitv nyei.